Эпир те радиора тӑрӑшакан ӗҫтешсене чунтан саламлатпӑр, ӑнӑҫу сунатпӑр. Шупашкар хули паян халӑха пӗтӗм чӑваш диктантне пухрӗ. Ӑна ӑрусен хушшинче тӑван чӗлхе ҫумне ҫӗклес тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш диктантне ҫыракансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кӑҫалхипе пӗтӗм чӑвашсен диктантне тӑваттӑмӗш хут ҫыраҫҫӗ. Диктант ҫырма килнисен хушшинче такам та пур: студентсем, преподавательсем, культура ӗҫченӗсем тата ыттисем те. Мероприятие йӗркелекенсен шучӗпе, пурне те пӗрле пухса диктант ҫыртарни хут пӗлӳлӗх шайне тӗрӗслени ҫеҫ мар. Ман шутпа, вот ыйтма пултараҫҫӗ, мӗн усси пур ҫак диктант ҫырасси? Ну, вӑл ӗнтӗ сӑмахран пиллӗк е тӑваттӑ е иккӗ илес тӗллевпе ҫырмасть, паллах, ҫак диктанта. Паллах, вӗсем хӑйсен чи малтанах хӑйсене тӗрӗслес тӗллевпе ҫыраҫҫӗ, пӗлес-и, пӗлмес-и, сӑмахран, орфографи йӑла-йӗркине, орфографи правилӑсене. Иккӗмӗшӗн те, паллах, ӗнтӗ вӑл, калӑпӑр, эпир чӑвашла халь питӗ сайра ҫыра пуҫларӑмӑр юлашки вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та, калӑпӑр, ҫакӑн пек интереслӗ, эмоциллӗ, калӑпӑр, пӗр-пӗринпе калаҫса, йӑпанса, ҫак диктанта ҫырса, кӑмӑл тултарса киле кайни те, паллах, вӑл ман шутпа чи кирли шутланса тӑрать. Кӑҫал диктант текстне чӑвашсен паллӑ ҫыравҫин Александр Артемьевӑн «Ҫӑкӑр хакӗ» повеҫӗ тӑрӑх хатӗрленӗ. Аудиторире хайлава Тӑван радио редакторӗ Ольга Михайлова вуларӗ. Ҫав хушӑра пӗр ӗҫрен те юлмарӑм. Суха турӑм, утӑ ҫултӑм, тырӑ выртӑм. Хыврӗҫ-ха. Диктант ҫырма килнисем вара хамӑра хамӑр тӗрӗслени питӗ кирлӗ теҫҫӗ. Анчах та тӗрӗсленинчен ытларах вӗсене текст питӗ кӑсӑклантарать. Унта чӗлхене юратма вӗрентни, тӑван халӑх историне тата та ытларах тӗпчемелли шухӑшсем пур-ши тесе шутлаҫҫӗ чӑвашсем. Ҫырма, паллах, ҫӑмӑл тесе те каламастӑп, ҫав вӑхӑтрах йывӑр тесе те мар. Орфографи тӗлӗшӗнчен пӑхсан маншӑн йывӑрах мар, ҫапах та ҫав вӑхӑтрах пунктуаци йӑнӑшӗсем кайма пултарасса кӑшт, кӑшт хӑратрӗ те, ҫапах та тӗрӗсех ҫырнӑ пуль тесе шухӑшлатӑп. Ҫак диктант ҫырни пире, паллах, вӑл чӑн пӗрремӗшӗнчен тӑван чӗлхене, атте-анне пире парнеленӗ тӑван чӗлхене сыхласа хӑварма, ӑна килекен ӑру валли ӑрӑва ҫитерме валли вӑл кирлӗ. Енчен те пире чӑваш пулса, эпир чӑваш пулса ҫуралнӑ пулсан, пирӗн тӗп тӗллеве малалла пурнӑҫламалла. Пымалта мар пек туйӑнать, ҫапах та ӑҫта пулса сиксе тухать пуль йӑнӑшӗсем. Кӑштах хумханни палӑрать кунта, чӑнах та хумхантӑм эпӗ, тӗрӗссипе каласассӑн. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче тата Чӑваш наци телевидени сайтӗнче итлесе ҫырма май пулнӑ. Харпӑр хӑй ҫырнӑ материала тӗрӗслеме вара электрон почтипе ярса памалла пулнӑ. Текстсене паянах тӗрӗслеме тытӑннӑ. Пӗтӗмлетӳсене ҫитес кунсенче Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн сайтне вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.